Jornai chole aste gengkrimo se. Yo, tei masa chwrai, jeta kwchar twi hai khe thangnai, abo tongo Hiren masa rok. Hiren. Madam, chair din de. এগুলো কি সবসময় মারামারি হয়? তো আপনি কেমনে কইতে পারে জানে না কইয়া? আমি তো কালকে দেখছি ম্যাডাম ভিডিও। কালকে তারা গার্জেনরা দেখাইছে, কালকে দেখছি আমি ভিডিও। আমি যদি জানতাম তাহলে নিশ্চয়ই আমার হায়ার অথরিটিরে আমি জানাইলাম। ঠিক আছে, কালকে গার্জেন দেখাইছে, কালকে আপনি দেখছেন, তবে আপনি হোস্টেলে সবসময় থাকে না, সবসময় খেয়াল করে না দেখে তো আপনি তারা মার লাগছে, এটা আপনি জানে না। না ম্যাডাম, এরকম না। তা আপনি থাকলে কেন জানে না? আমি ওই দিন হচ্ছে যে ডেটের ঘটনা হয়েছে 10 জুন, 10 জুনের ঘটনা, ওই দিন আমি অলরেডি হোস্টেলে আছি। 10 জুনের ঘটনাটা কবে শেষ করলো? আবার কবে ভিডিওটা ভাইরাল হইলো? ভিডিও কালকে, আমি ঘটনা যে হইছে এটা জানি না। আজকে তারারে জিজ্ঞেস করছি যে এটা কবে কেমনে কিতা হইছে, তারপরে গিয়া যারা হোস্টেলের বেশিরভাগ ছেলেরাই জানে, তারা আমারে কইছে যে এটা 10 জুনের ঘটনা। তারপর আমি খাতা টা সব মিলাই টিলাই দেখি, তারার কথা লগে এই ডেটটা ঠিকই আছে। তারা কইছে 10 জুন। কবে, কেমনে শেষ করলো? মীমাংসা কেমনে করলো? আমি তো জানি না। আমি নিজেই তো জানি না ঘটনা যে হইছে, ম্যাডাম। না, না, এটা ঠিক নাই। এমন কইছে না তো যে এখানে মারামারি হয় বা হয় না, বা তোমরা খুশি, যা খুশি মারতে পারো। হ্যাঁ? ওই স্যার তারা কইছে না কোনো সময় যে কিছু ঘটনা ঘটলে তারা এনে বিচার করবে, নাকি তোমরাই মারামারি করে বিচার করে যাবে? তো স্যার তারা দরকার কি? তাই না? আরে, ভুল তো হইতে পারে, যে কেউ হইতে পারে। একটা জিনিস হারাই যেতেও পারে, একটা জিনিস ভাঙতে পারে, কিন্তু তুমি স্যারের কাছে কইবা, নিজেরা বিচার করে নাও, কেমনে হয়? Obole nini mwnai hai je nwng maya nangya re bono lathi ri buphuru bo, bo bahan sajak kana le. Age o bo phano ta, onek kwcham hwn phano ta, nwng buphuru bo bahan sajak kana le, nini mwnai se le bo. Norok le class kotor ni, norok se bongno phwrwngwi tlangna nango. Nini manwi kwmaino tongkhai nang hostel super. Obo chwraino bujakmani karon khe bo kaisa khata. Acha. Abo je bunai, bini khata nakhana, aswkno buji. Oh, khata naman tilai bulaijak. Aboni swkang kunu sai de man, bulaimani, July mas ni jokhon te video o je gotna wngkha khe, tini to prai 2-3 mas ni kai tongo. 3-4 mas choli thangkha khe, bahai khe, bahai, aboni swkang kunu saimaya da? Aboni swkang kunu saimaya. Hingke abono twi kaisa, waisa se achuk laijak hwnmani abo khe? Abo achukmani karon khe aise. Miyano obono twi kaisa achuk kha. Actually, obono twi se achuk ya. Acha, acha, acha. Abo miya achukmani karon khe aise. Kisu songkhok chwrai rok, aro ani quarter ni, aro nino khela ni jeta boot, acha, acha, football thungnani jeta boot. Manwi rok ta? Manwi rok borok khogwi nalaikha. Khe ani absence o. Naman pore khe ang khe sakha, "Thik ase, wngkha, manlaikha, naitugwi no mankha." Abo salainai hinkhe khe guardian rokno ang inform khaikha. Chwrairok ahai ahai se wng tong. Abo salaitwi salaitwi se miya abo video nokhoro. Acha. Abo video khe miya show khainai khe abo je bujaknai bini bwta se show khaiwi ano phunugo. Hinkhe ang 8-10 second naima baino ang sakha. Obono to ang saimaya. Obono jodi clarification obo clear khe sana hwnkhe khe, school o SMC committee bai gwdalwi abono meeting khai abo bepar no mapai rinai. Hai khe saimaya. Abo hinman pore borok khe sakha, borok khe sakha je duyo pokkhe guardian miya tongo. Acha. Ang obo ghotona saismaya. Acha, acha. Video kisa phunuk man ang thik ase. Khe do aboni norok salai khe salai. Borok buyo pokkhe guardian builaiwi no. Borok chini aswk khoros wngkha, abo swk wng thang kaini. Borok bising rang puisa no nalai. Acha, acha. Abo chwng treatment no khailainai. Acha, acha, acha. Aboni pore o hor wngkha hinkhe sabo video viral wngwi thango. Acha sir, o je norok mutual wngnani bwkhago thangphuru sabo sabono twi achuklaikha school department rokni abo hairok? Bophuruni? Je mutual miyani norok. Miyani kuno, miya kuno na news channel tongo na kuno ya. Actually miyani purpose o abo viral wngma video ni aboni purpose o achuk ya chwng. Obo chwng je achukma abo purpose wngkha hinkhe chwrairok je kisa misa oro quarter ni khela ni manwi borok twi salaimani namani. Obono twi se salaimani pore se obo prosongo phaikha hinkhe duyo pokhe guardian no je bujaknai ni guardian no sakha ani aswk rang khoros wngkha, chomung kha hinkhe kapkha, omung kha hinkhe thik ase. O guardian rokno salaikha je chwng orono obono pairinai. Hinkhe sakha bo abo ang maya, ang direct clearly tabono sakha, sai tongo. Swkang bo sajak, first to last miyani thani o kono sai tongo. Obo ani matter ya, ang obono pairi maya. Jehetu omo bujakha, yak sokha. Aini bagwi abono borokno kosilai hinkha hinkhe abo School o thana nangliya hinwi guardian bai guardian no samani yago. Borokno builai rang puisa borok nalaijak se. Guardian no swngkha hinkhe borok Officially babe kunu officially babe mane mimangsa wngnani bagwi borok soilailiya ta guardian rok. Mane, authority as a authority babe umutwi khe khainai hinwi borok hinliya. Borok orono painai hinkhe thik ase, norok pailai hinkhe. Bwswk rok rang rok bai borok pailaikha. Abo rang rok no actually je mannai ang tabo sakha hinkhe mwchaya kwlainai. Acha, acha, acha. Je mannai, je rinai borokno sai, borokno swngkha. Hinkhe sir, tei kaisa, hostel rogo to mobile phone rok allowed rijaya chwng khwnai mano. Sir, o phone bahai khe video rok khaikha na tai aswk tal lai thangwi nini knowledge o kisa phano aborok saimaya da? Tangwi riliya borok. Video jeta viral wngkha. Abo tini kok salai sabo khaikha. Bahai khe khaikha. Abo bo details nokhorkha. Swngjaya kho da na swngkha? Swngjakha. Acha, acha. Swngjagwi no sajakha, bumung rok bo nokhorkha. Borokni bising. Hostel ni bising ni borok? Hostel ni bising no. Acha. Hostel o to mobile allowed kwrwi. Department bo allowed khaiya. Bishes khe chini minister, minister sir tribal welfare minister sir bo allow khaiya. Bini minister sir ni adesh onusare no chwng meeting thangphuru bo chwng mobile no avoid khaio, chwng mobile mankha hinkhe chwng romwi mobile guardian ni yago ri rio. Borok khogwi jodi bo omotwi khe bebohar khai tongkha hinkhe, abo ang check khaiya khe khaio. Manjak khe ang nao, nawi ri rio. Kintu obo time o bahai khe borok hui tonwi obo ghotona khaikha, abo ang tei sai manliya. Thik ase. Tak obono tei sir norokni bwkhaktwi khlai le tamo step naharjakha? Ani bwkhaktwi bolte ang nije se tabo nirdos. Eko, nirdos, ang nije se tabo asami. Ang nije se tabo, jehetu ani hostel o ani omo in charge chief o se jobo ghotona wngkha hinkhe ang nije se tabo omo kwlai tongo. Hinkhe ang tabo ang to kunu action nanani bo kunu wngmaya. Thik ase. Ani authority tongo, authority rok borok jeta khainai, obono ang manwi nanai. আমি district education officer Unakoti ডিস্ট্রিক্ট। আজকে রামকোনা সিপিএইচএস স্কুলের বয়েজ হোস্টেলে কিছু ছাত্রছাত্রীদের মধ্যে গন্ডগোল হওয়ার কারণে আমরা যে খবরটা কালকে রাত্রে পেয়েছি, আজকে আমি এখানে এসেছি। আমাদের কুমারঘাট সাব ডিভিশনের হোস্টেলের চেয়ারম্যান মহোদয়া আছেন, এখানে ডিটিএম মহোদয়া আছেন, আমাদের স্কুল ইন্সপেক্টর পেচারতল আছেন, আমাদের এই স্কুলের হেডমাস্টার আছেন এবং অন্যান্যরা আছেন। তো আমরা হোস্টেলে গিয়ে সরজমিনে তা দেখেছি, হোস্টেল সুপারের সঙ্গে কথা বলেছি। এই বলে আমরা তাৎক্ষণিকভাবে কিছু আলোচনা করেছি। আমাদের এই ব্যাপারে আমরা প্রধান শিক্ষককে সুপারিশ করেছি, এই ব্যাপারে উনি যাতে প্রয়োজনীয় ব্যবস্থা নেন এবং আগামী দুদিনের মধ্যে উনি যাতে এসএমসি কমিটি সহ বৃহত্তরভাবে হোস্টেলের ছাত্রদের গার্জিয়ানকে নিয়ে একটা মিটিং করেন এবং প্রয়োজনীয় সিদ্ধান্ত হয়। এই ব্যাপারে আমরা এরকম একটা ইনসিডেন্ট ঘটেছে, এই ব্যাপারে আমরা লোকাল পুলিশ স্টেশনেও অবগত করার জন্য আমরা প্রধান শিক্ষক মহাশয়কে পরামর্শ দিয়েছি। তো আমরা আশা করব যে এরকম যাতে হোস্টেলের ছাত্রছাত্রীরা, ছাত্ররা যারা আছে, তাদের মধ্যে যাতে এরকম কোনো ঘটনা না ঘটে, আমরা সবাই যাতে শান্তিপূর্ণভাবে হোস্টেলে থেকে পড়াশোনা করতে পারে, এই আশা আমরা রাখছি। এবং আমরা আপনাদের মাধ্যমে সব গার্জিয়ানের মহলের কাছেই বলবো যে যে আপনাদের ছেলেমেয়েরা হোস্টেলে থাকবে এবং শান্তিপূর্ণভাবে যাতে তারা পড়াশোনা করে, সেটা আমরা আশা করছি। নমস্কার। স্যার, ভিডিওটা কবের, ঘটনাটা কবের, স্যার? ঘটনা আমরা শুনেছি, এটা আগেই ঘটনা ঘটেছে, অ্যাকচুয়াল ডেটটা আমরা পাইনি, কিন্তু সোশ্যাল মিডিয়াতে গতকালকে সেটা ভাইরাল হয়েছে। এবং আমার কাছে আজকে সকালেই আমাদের ডাইরেক্টর অফিস থেকে এই ভিডিওটা আমার কাছে এসে দেখার জন্য বলা হয়েছে। আমাদের ডিএম অফিস থেকেও সেই ব্যাপারটা দেখার জন্য বলা হয়েছে, তাই আমি এসছি। এবং আমার এখানে ম্যাডাম আছেন, অন্যরাও আছেন। আমরা এসে আমরা ওটা দেখলাম যে ভিডিওর মাধ্যমে ঘটনার সত্যতা পাওয়া গেছে। তো আমরা আশা করছি এটা সমাধান হয়ে যাবে। স্যার, এখানে মিডিয়ারা যখন ভিডিও কাভারেজ করতে গেছিল, ভিডিও কাভারেজ তথ্যটা, তখন বাধা দেওয়া হয়েছিল কিছু লোক, এটার ব্যাপারে স্যার কি বলবেন? এই ব্যাপারে তো আমি কিছু জানি না। হ্যাঁ, তো মিডিয়ারা তো মিডিয়ারা কাজ করবে, সেই ব্যাপারে কেউ বাধা দেবেন এটা তো কাম্য না। কিন্তু এটা আমার জানা নেই। আপনারা আপনারা কাজ করুন, আমরাও চাইব আপনারা গণতন্ত্রের চতুর্থ স্তম্ভ, এইভাবে কাজ করুন, আমরা আশা করছি। আপাতত কি পদক্ষেপ নেওয়া হয়েছে? হ্যাঁ? পদক্ষেপ কি নেওয়া হয়েছে? পদক্ষেপটার ক্ষেত্রে আমরা আসলে আমরা তাৎক্ষণিকভাবে আমরা বলেছি যে ওই ছাত্রটাকে তার বাড়িতে পাঠিয়ে দেওয়ার জন্য এবং এটা পুলিশকে জানানোর জন্য। আর আগামী দিন যে এসএমসি কমিটি সহ বৃহৎ মিটিং হবে, সেই মিটিংয়ে ওনারা ফাইনাল সিদ্ধান্ত নেবেন কি করা যায়। স্যার, আমরা তাৎক্ষণিকভাবে আজকে এতটুকু করেছি যাতে এখানে শান্তি শৃঙ্খলা বজায় থাকে। স্যার, এই ঘটনাটা সিক্রেট এতদিন রাখার কারণ, কেন রাখা হয়েছে এটা? এই যে ঘটনাটা সিক্রেটলি এভাবে যে রাখাটা। আচ্ছা, এটা তো আসলে তো আমরা জানি না। আমাদের কাছে যখনই এসছে, আমরা তাৎক্ষণিকভাবে আমরা এসছি, যাতে আমাদের কোনো বাচ্চা যাতে কোনোভাবে কোনো সমস্যাতে না পড়ে, তারা যাতে সুন্দরভাবে পড়াশোনা করতে পারে, সেটা দেখার দায়িত্ব আমাদের এডুকেশন ডিপার্টমেন্ট। আপনার ডিপার্টমেন্টে কোনো নলেজ দিয়েছে না তখন? না, এর আগে তো আমরা জানতাম না, কালকে রাত্রেই জেনেছি, জেনেই সঙ্গে সঙ্গে আমরা আজকে সকালবেলায় এসেছি।